Ҫирӗп экологи тӗлӗшӗнчен таса, алра тытма та, пӑхма та кӑмӑллӑ. Сӑмах ҫыхса хатӗрленӗ теттесем пирки пырать. Шупашкарта пурӑнакан Екатерина Никифорова ҫулталӑк каялла вӗсене ывӑлӗ валли тума пуҫланӑ. Екатерина Никифорова ҫип ҫӑмхисене ҫемҫе теттене ҫавӑрать. Унччен вӑл садикре воспитательте ӗҫленӗ. Халь килӗнче пӗчӗк ачапа ларать. Пӗррехинче пепки валли ҫирӗп, сывлӑхшӑн хӑрушсӑр тетте ӑсталама шутланӑ вӑл. Ӗҫ ҫыпӑҫуллӑ пулнипе вӗсене ытларах та ытларах калӑпланӑ маҫтӑр. Ҫак материалсем аллергисӗр, ачасене тытма юрать. Ку ҫемҫе материал поли, микрополиэстер ятлӑ ӗнтӗ. Ыттисене мамӑкран ҫыхнӑ нумайӑшне, ҫавӑнпа та ачасене аллерги пулмалла мар. Малтан пуҫне ӑсталать, кӗлеткине, унтан ытти пайне. Вӗсене пӗрлештерсен, ҫи-пуҫ ҫыхса тӑхӑнтарсан ҫакнашкал илем пулса тухать. Пӗри шарфпа, тепри кӗпепе, виҫҫӗмӗшне калпак тӑхӑнтартнӑ. Теттесенче Катя пӗчӗк пайсене тимлӗх уйӑрать. Ҫакӑ вӗсене илем кӳрет, ӗнентерӳллӗрех тӑвать. Теттесем пӗр-пӗринпе пӗрешкел, ҫав вӑхӑтрах расна. Пуҫӗпе куҫӗсем пысӑк, кӗлеткисем тулли, кашнин сӑнӗнче йӑл кулӑ. Пурте хӑйне евӗрлӗ. Кунта питӗ нумай деталь, пай темелле ӗнтӗ чӑвашла. Хӑлхисем уйрӑммӑн ҫыхӑнаҫҫӗ, аллисем, кунта шлепкине ҫыхмалла, йӗммине отдельно ҫыхнӑ, вот уйрӑммӑн. Ҫавӑнпа та кӑсӑклӑ ӗҫ темелле. Час пулмасть. Час пулмасть, ҫапла. Ку ҫипрен ҫыхмашкӑн питӗ нумай вӑхӑт иртет. Кун пек ҫемҫе ҫипрен ҫыхмашкӑн вара хӑвӑртрах пулать. Теттесене маҫтӑр хӑла файберпа тултарать. Ҫавӑнпа вӗсем ҫемҫе те ҫӑмӑл пулса тухаҫҫӗ. Ҫыхса хатӗрленӗ ҫемҫе теттесене амигуруми теҫҫӗ. Ҫак ал ӗҫӗ иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенче Японире аталанма пуҫланӑ. Паянхи кун вӑл ытти ҫӗршывра та анлӑ сарӑлнӑ. Халь чылай маҫтӑр расна тӗслӗ ҫиппе тӗрлӗ чӗрчун, пукане, мультфильмри сӑнарсене ҫыхать. Теттесем ӑсталамалли ӗҫ майне Катя интернет урлӑ вӗреннӗ. Нумаях пулмасть вӑл хӑй тӗллӗн пӑлан ӑсталанӑ. Ҫак пӑлана хам шутласа кӑларнӑ схемине те, мӑйракисене, хӑлхисене пӗтӗмпех хам шутласа кӑларнӑ. Ҫавӑн пек Хитре пӑлан пулчӗ тесе шутлатӑп. Хама питӗ килӗшет, тытма та питӗ кӑмӑллӑ. Моторикӑна аталантарать. Ытти ҫыхакан хӗрсем патӗнче пӑхкалатӑп та вӗсен мастер-классем тӑрӑх ҫыхма тӑрӑшатӑп. Анчах та килӗшмерӗ пулсассӑн хама майлӑ ҫыхма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен кашнин алли уйрӑм, кашни тӗрлӗрен ҫыхать, ҫавӑнпа та хама килӗшнӗ пек ҫыхас килет. Теттесем ӑсталама ансат мар, чылай аппаланма тивет. Вӗсем илемлӗ курӑнччӑр тесен ҫип тӗсӗсем пӗр-пӗринпе килӗшсе тӑмалла, тет маҫтӑр. Халь Катя нарӑс уйӑхӗнче иртекен Дизайн-фест фестивале хутшӑнма хатӗрленет. Унта вӑл куракансене хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Владимир Синдеев.